Limang aldaw na ang nakalis kan maisiyan kan 24 anyos sa sisyan na may kan barangay Sagpon Daraga Albay na siya ang top 2 sa katatapos pa sa ng licensure examination for architecture. Alagad hasta sa presente, day pa siya makatubod sa naresibing good news. Istorya ni Shana, day niya pinangiturogan na maging architect. Aki ipa, maawot niya maging author ng libro. Nagbaagos na kan magtungtong siya sa high school. Kung sain, naging harani sa buot niya ang subject na drafting. Kaya kan magkolehiyo, nag-enroll siya sa kursong Bachelor of Science in Architecture sa Bicol University Institute of Design and Architecture. Taong 2020 kan makagraduar naman siya sa nasabing kurso. Grabe po yung iyak ko noon sa habang kakol ko yung mentor ko, yung architect mentor ko nung nag-apprenticeship ako. Habang hindi na niya ako naiintindihan kasi iyak na lang po ang naririnig nila sa line. Hindi ko po kasi talaga parang hala, totoo ba? Tapos grabe na yung emotions ko that time. Kaya wala, iniyak ko na lang po. Tapos nagpasalamat talaga ako na. Matuas si Shana sa saindang duwag magtugang. Housewife naman ang sa iyang ina. Mantang din sa Daraga Community College ang sa iyang ama. Aminado si Shana, bako madali ang inagihan niya sa pag-review. Alagad huli sa tiwala asin suporta na pigtaukan sa iyang pamilya, mas nabawasan ang stress asin pressure na namamatian niya. Ginawa kong goal na makapasok sa mga top notchers para makapasa. Kasi ang turo po sa amin sa institute ng mga professors po namin na i-aim namin yung kung mag-i-aim kami yung pinakamataas na para sigurado meron kaming second, may third, may fourth, makakapasa kami. Sa 3,473 na nagkuha kan eksaminasyon, saro si Shana sa 1,980 na nakapasar. Apwera sa pamilya, labi man ang pasasalamat ni Shana sa iyang mga barkada, asin sa iyang mentor na dai naguntok sa pagsuporta asin pagiya sa iya. Yung journey ko, hindi man gano'n naging kumbaga dramatic or wala akong kahit anong story na gano'n. Thankful ako kasi naging masaya yung journey ko kasama sila na hanggang ngayon na naging architect ako. Yung mga kasama ko sa review, yung mga barkada ko, yung mga senior ko din sa institute na sa presente, naghahanap na nin malalaugan na trabaho si Shana nga ni dagos nang magamit ang sa iyang lisensya. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Renzana.